Halo semuanya, kembali lagi di channel Arinda Komputer. Pada video kali ini kami mau kasih lihat cara upgrade SSD pada laptop HP 14S dengan spek bawaan yaitu Intel Core i5 1035G1 dengan RAM DDR4 4GB 2666 MHz ditenagai GPU Radeon 620 2GB dan dengan storage hard disk sebesar 1TB. Langsung aja kita bongkar. Untuk membuka laptop ini cukup mudah. Kalian tinggal buka bautnya yang ada di bagian cover bawah. Bautnya ada 6 buah. Posisinya sudah saya tandai ya. Begini penampakan mainboardnya guys. Di sini terlihat ada satu slot SSD untuk M2 SATA. Dan pada seri ini juga diberikan 2 slot RAM untuk upgrade maksimal RAM yaitu 16x2 yaitu sama dengan 32GB. Di sini saya sudah siapkan SSD M2 SATA 128GB merek Tigen yang sudah kami isi dengan sistem yang ada di harddisk laptop ini. Buat kalian yang mau lihat cara gampang clone sistem Windows, bisa kalian lihat video berikut. Langsung aja kita pasang SSD-nya. Di sini berhubung baterainya dibaut, jadi saya nggak lepas baterainya terlebih dahulu. Untuk itu, kita harus berhati-hati pada saat pemasangan atau saat melepaskan komponen agar tidak terjadi short. Setelah terpasang, tinggal kita rapikan kembali.
Setelah itu, atur boot priority di BIOS ke SSD yang baru kita pasang tadi. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini. Klik like jika menurut kalian video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe channel ini untuk terus mendukung channel ini. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.